So mae Morlais yn cynllun sydd wedi bod yn mynd ymlaen wan am nifer o blynyddoedd. Da ni yn y substation ar y funud. A be mae Morlais yn drio wneud ydy gael yr developers i dod i fewn, rhoi eu turbina yn yr môr, a mi fydden nhw'n cael eu connectio fyny i'r substation o fyma a gael eu connectio fyny i grid. O dydd i dydd mae Menter Môn yn rheoli lot o prosiectau gwahanol i rhoi bydd nôl i'r cymuned a pobl lleol. O dydd i dydd dwi rheoli gweithgareddau cyfathrebu, felly diweddaru cyfryngau cymdeithasol, diweddaru yr gwefan, dwi helpu trefnu digwyddiadau a helpu trefnu efo ymweliad i'r is-orsaf hefyd. Swn i ddeud, da chi angen fod yn trefnus, yn fanwl a gael sgiliau IT da, enwedig efo software ariannol. Dwi'n meddwl sgiliau sydd angen ydy sgiliau gweithio mewn tîm efo pobl eraill, sgiliau cyfathrebu, hefyd sgiliau datrys problemau yn pwysig hefyd. Oedd fi eisiau gael rôl lle swn i'n gallu rhoi rhywbeth yn ôl i'r cymuned. Yr awyrgylch, yr cwmni a'r pobl. Y pobl, dwi'n meddwl da chi'n gweithio efo, yn bwysig gael tîm dda o amgylch. Felly mae swyddi cael eu hysbysebu ar wefan Menter Môn a Morlais. Maen nhw hefyd cael hysbysebu ar Twitter neu LinkedIn. Felly bydd y proses yn i wneud application, submitio fo i fewn, a wedyn ella cael galwad i dod nôl i wneud cyflwyniad. Oes, dwi'n wneud cwmwyster proffesiynol yr ACCA ar y funud i gael fy hun yn bechach yn y gwmni. Oes, felly mae'r cwmni yn rhoi cyfle i wneud hyfforddiant er mwyn datblygu yn proffesiynol. Swn i'n wedi gael mor bech yn fy swydd heblaw fod y sgiliau iaith fi mor dda ag ydi o. Mae'r iaith Cymraeg wedi helpu fi datblygu yn fy swydd a dwi defnyddio'r iaith Cymraeg pob dydd yn y gweithle. Da ni gyd yn siarad Gymraeg efo'n gilydd, mae rhan fwyaf o'i staff ni yn siarad Gymraeg, a os dydyn nhw ddim, mae yna cyfleoedd iddyn nhw dysgu Gymraeg. Byswn i ddweud mae'n pwysig i wneud ymchwil i fewn i swyddi gwahanol, achos mae yna lot o swyddi allan yna. Da chi ddim yn even gwybod maen nhw bodoli, felly ia, lot o ymchwil. Swn i'n dweud i dechrau, swn i'n gofyn i'r prifysgolion, os da chi'n dod allan o brifysgol, gofyn am cymorth yn fyno neu allan o coleg. Mae hyn yn dechrau da i unrhyw person sy'n edrych mynd i mewn i swydd. Nes i ddewis gyrfa ar Ynys Môn achos hon ydi adra fi. Mae'r pobl da chi'n dod ar ei draws yn teimlo fel teulu. A dyma ches i ysgol, oedd fi eisiau aros yn leol a mae'n neis i roi rhywbeth yn ôl i'r cymuned yma. I fi, dwi mwynhau yr awyr agored, felly gweithio yn Ynys Môn, dwi gallu mwynhau gweithgareddau awyr agored ar ôl gwaith, fel enghraifft, mynd heicio, nofio yn y môr, mynd allan ar y paddleboard sydd yn pwysig i fi.